Rodziny, patrioci, służby mundurowe, chorzy, pracownicy oświaty, młodzież i służba liturgiczna. Między innymi te grupy przez cały tydzień modliły się u stóp Matki Bożej podczas wielkiego odpustu w sanktuarium w Zawadzie. Tradycyjnie już na zakończenie tygodniowych modlitw na Zawadzkim Wzgórzu tłumnie zebrali się wierni z całego regionu maryjnego. Nie zabrakło przedstawicieli sołectw gminy Dębice, którzy podczas nabożeństwa w święto Narodzenia Najświętszej Maryi Panny, a także rolników i ludzi pracy, dziękowali za tegoroczne plony i prosili o łaski na nadchodzący rok. Kto jak kto, ale rolnik przez swoją pracę na roli rozumie ten niezwykły związek stworzenia ze Stwórcą. Przepiękne wieńce, które tutaj widzę, zostaną one poświęcone, przyjęte jako dar ofiarny. W swojej treści odnoszą się właśnie do Boga, do Maryi, która najdoskonalej pełniła wolę Bożą. I dzisiaj w tej uroczystości tak pięknej spróbujmy na nowo uświadomić sobie nasze ludzkie i chrześcijańskie powołanie. Jeżeli chcemy je zrealizować, obojętnie kim jesteśmy, musimy pamiętać, że musimy być mocni wiarą i wobec rozmaitych zagrożeń, które dzisiaj są, podążać za naszą Matką i prosić ją nieustannie. Maryjo, naucz nas życia w mocy Ducha Bożego. Amen. Podczas mszy świętej pod przewodnictwem księdza Ryszarda Piaseckiego wielokrotnie wspomniano o przypadającym na przyszły rok stuleciu koronacji Matki Bożej Zawadzkiej. Kustosz sanktuarium, ksiądz Józef Książek, już podczas zeszłorocznych obchodów wspomniał, że chciałby z tej okazji zobaczyć aż 100 wieńców przyniesionych przez lokalnych przedstawicieli gmin, miast i sołectw. Mateńko, dziś do Ciebie przybywamy z borowskich pól, z naręczy kwiatów ziół. Ten krzyż zdrobiony, zboże przyzdabiany, składamy Tobie w podzięce za nasz trud. Uroczysta suma tradycyjnie rozpoczęła dożynki gminy Dębica. Poświęcono wieńce żniwne i ziarno siewne. Po nabożeństwie reprezentacje sołectw w barwnym pochodzie udały się do Pustkowa osiedla, gdzie odbyła się dalsza część obchodów Święta Plonów. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na was popłyną. Niech strumienie łaski, niech strumienie łaski na was popłyną. Na was popłyną.